bertiga mau challenge ngomong arah-arah siapa yang paling bagus. Kalian nilai ya di kolom di kolom komentar. Mulai dari Tasya. Ini Tasya. Arah-arah. Tasya. Iya, mikrofon. Arah-arah. Ulang. Jangan arah. Arah-arah. Nah, kita challenge apa lagi? Challenge apa lagi? Ngomong kimochi. Kita ngomong kimochi, guys. Kalian pilih siapa yang paling bagus? Kita bertiga sih, pilih aja. Ini bocil gak kelihatan si Tasya. Yes, kimochi. Kimochi. Si Mesya. Dadah.